Qui adesso questa sta andando. Vai su. Sì, sì. Sì, sì, perché se dai. Qua la presentasion dela matina. Buonasera, benvenuti all'incontro di Semplici Gold, girone finale tra Montevideo Montelusa e Virtus Murano 1954. Andiamo con la presentazione delle squadre. Presentiamo per prima la Virtus Murano 1954. Il numero 7, Giacomo Sereni. Il numero 8, capitano Mauro Cordon. Il numero 10, Michele Sicari. Il numero 11, Renato Ballardi. Il numero 12, Riccardo Cazzolari. Il numero 13, Andrea Sinato. Il numero 15, Luca De Lazzari. Il numero 19, Edoardo Nadon. Il numero 20, Federico Saputo. Il numero 21, Edoardo Augusto. Il numero 23, Mauro Alvarez. Assistente Lorenzo Porcellani. Andiamo con la Montelvini Montebelluna. Col numero 5, Nicola Borgo. Numero 6, numero 7, numero 8, numero 12, numero 13, Tommaso Milani. Numero 14, Leonardo Rodriguez. Numero 15, Claudio Luca. Numero 16, Samuele Bianco. 18, Filippo Ferrante, assistenti Fabrizio Borini e Enrico Valli. Dirigono gli incontri i signori Stati Salvi e Stato della sezione di Treviso. Buona partita a tutti. Grazie. 13. Sei su. Questo è il presidente. Alora, falli, 7. 13. Atension. Chiama di nome el nostro... No? No, speta, no. Per quello che lo so. Thank you.